Ada sanggup buahnya melawan. Itu yang dicari enak dia latih buahnya. Cara tengah tinggi. Ada yang masuk sini pinanya nih. Santaian lah. Banyak titik yang harus ditawak ini. Hijau, wah hijau ini ada. Oh, backlight. Mantap. Terjago gitu. Bagiannya kayak ini. Komandan. Teman kerandang. Kerandang. Torpedo. Aduh, ranting. Waduh. Udah. Wah, sangkut pulang Hanai. Lepas sih waknya. Udah bagus. Oh, lumayan nih. Toman nih. Kandang. Hah? Hah? Yang ada di bawah sini. Emang lah. Iya, aman kan kita kalau lewat. Dikira kalau kesini apa tuh minta pasangnya. DP-nya lagi imboy. Lewatan. 12 lah. Wah, sayang umpanku yang dipagati.
Hah? Ada tapi kada kurus kolamku. Tahu masih ada yang ketinggalan. Lo. Aduh. Kandang toman. Oh, toman mana? Oh, kandang. Masuk. Tahu. Nah, jokinya nah.